That is why unanitheni ngoku lisindisiwe. Ibhayibheli lokuthi kunabashumayeli, that is why utheni ushumayela. Ibhayibheli ekuthiwa kunabantu bathandazayo, that is why mina sitheni sithandaza. Xa isithi bayaqukana bathini? Bayaqukana simple. Hallelujah. Baqukana manyanyana. Hallelujah. Bahlangana manyanyana. Hallelujah. Bathini ibhayibheli wonke umhlangano abawuhlanganayo ngawo yena uThixo utheni akekho kulona xa engeke uThixo ukhona bani uSathane. Hallelujah. Xa uThixo engafake embutheni abagqeki ukhona bani embutheni ukhona uSathane. Hallelujah. Wathi uThixo ayisiya loo ndawo le immediately uThixo ayisiya loo ndlu kungena bani uSathane. Wathi uThixo akekho yazi ukhona bani uSathane. Wathi ungabikho mhlophe kube mnyama kumnyama. Hallelujah. Apha kumnyama kukhona bani uSathane. Apha khona kukhanya khona bani uThixo. Wathi ngabikho Sathane uyangena. Hallelujah. Amen. So umzimba wonke lona yitempile yohlala bani uThixo ngomoya oyingcwele. But wathi ngabikho khona bani Sathane. That is why iBhayibhile bonke abamkelayo unyana bababizwa uba bongonyana bakabani bakaThixo, but abangabamkelanga sebetheni sebegwetyiwe. Hallelujah. Apho kukhona yena uThixo ukhondoni ubomi. Apha ngekho yena ukhonto akukho ubomi. Hallelujah. Amen. Life and death. Hallelujah. Amen. Amen. So ngoku noma bayabahlangana i-meeting, as long as uThixo ngekho kula meeting bazowa ngenxa yakho. Hallelujah. Amen. Zonke meetings zibanele ukuthiwa i-agenda. Hallelujah. Okanye zonke meetings zibanele bangekabeki kubize ntoni i-meeting. Hallelujah. Uthi hayi ke kule meeting zihlangene masibele imizuzu because sawuthetha ngalento. Hallelujah. Sawuthetha ngobani. Hallelujah. Sawuthetha ngokwenziwa kwalento. Hallelujah. Amen. So i-meeting zoba zinene yothini yo makuthethwe ngayo. Hallelujah. But ile ndawo bayanguwa ngenxa enawe. That means i-meeting ziyahlaliwa ngabani ngawo. Hallelujah. Amen. I-meeting ngosekonzeni sehlala noba sibangaphi na. Hallelujah. Ngoba nenkonzo neservice yintoni? Meeting. Hallelujah. Ile iBhayibhile hayiyo lo muntu ongemiye embuthweni entoni yabagxeki. I-meeting naleyo. Hallelujah. So i-meeting ayikhathaliseki uba abantu bangaphi emeetingini, bahlanganisana qha. Hallelujah. Amen. I-meeting ayikhathali uba zii-thousands abantu bahlanganisana qha. Hallelujah. Ayikhathali uba bini bathatha i-meeting leyo. Hallelujah. But ingxaki ngoku once i-meeting iqhutywe ngegama lakho, okanye i-meeting iqhutywe ngefemeli yakho, okanye i-meeting iqhutywe ngomsebenzi wakho, uThixo angabikho, abantu bohlabahlabana bodwa. Hallelujah. Omnye ogxekagxekayo nomnye. Hallelujah. Ngoba kunabantu namhlanje abazitshomi abazizo i-friends because bezi-friends. Hallelujah. Bavana nje ngenxa enawo. Hallelujah. Into abalidibanisayo yileyo fike bathini bahlangane nawe. Hallelujah. Amen. Asiba bayavana, asiba kudala bevana, nangomsa bazuvana, but kukhona isizathu esibadibanisayo ngenxa enawe. Hallelujah. Amen. Kube khona i-meeting bebabini, bekhona i-meeting babayi-10, but ingxaki nguwe. Hallelujah. Amen. Mamela ndithi iBhayibhile soze ixoxe ithethe into engekhoyo, ayisoze ithethe into engenzekiyo, ithethe netheni ekhoyo eyenzekayo. Hallelujah. Ngoba ndathi ngenye imini if uthenga i-microwave uzofikile encwadane phakathi ekhalvothini, okanye phaka i-microwave ngaphakathi. Hallelujah. Ufumana ipilisi phaya uziboma sizwe zikhona kubekwe nephepha eliphanga ngaphakathi. Hallelujah. Uthenge i-TV, uthenge ifriji zonke zinamaphepha. Hallelujah. Elomntu iphepha nali. Amen. Hallelujah. That is why ithi xa behlangana ngenxa enawe, iyayazi iBhayibhile bangawe kuzohlangana. Hallelujah. That is why kuthi kwakona i-meeting kwaHerod kwawuhlala ngenxa enoYesu, kwakhona i-meeting kwaPilato kwakuhleli ngenxa kaYesu, kwakhona i-meeting kwaluJuda makasimbize simnike imali enzela akuthenga
kuthengwe information phakuye uma uyesu ngomphika abantu sizombamba kanjani wathi ufike ndamphuza ndamhaga niyazi uba nguye uyesu abafarisi amajuda ayehlangene ngenxa enoyesu. Haleluya, amen. Aphinde abantu uPaulos ngoba khona amadoda athi if ever uPaulos asimbambi ngcono singatyini masizilele ukutya inxa edlula kule ndawo simbambe simbethe simbula abahlele ntoni imeeting ngenxa enoPaulos. Haleluya, amen. Ini bathi bamazi ba ukwephini indlu owulinda phaa ngasegeyithini bancephumayo siyamhlaba siyambulala. Haleluya, ini bathi wathothwa apho ngomnyazi ngengobozi. Haleluya, yathatha ingobozi yakhutshwa ngefensile wathothwa. Haleluya, enzelanga yophuma egeyithini aphume nge-back doors. Haleluya, ngenxa okunabantu abatheni abahlangene ngenxa enoPaulos. Haleluya, amen. So bakhona abantu bahlangana ngawe ayikhathaliseki unemali awunamali abantu bayathetha ngawe ayikhathaliseki utyebile utyebanga bayathetha ngawe noba uhambe kakubi bathi yeyiwosi zakhe zimbi noba uhamba kakuhle bathi awuyazithanda. Haleluya, noba uhamba bhetele bathi awuyazidla. Haleluya, noba unxibe kakubi bathi akanampahla noba unxibe kakuhle bathi unempahla uziphakamisile noba uyabulisa ukuthi ubusi akaqeqa. Haleluya, noba ubulisa bathi unempawa because akabulisi ngoba abantu batheli bayathetha ngawe. Amen, amen. Abantu bathini bahlangana ngenxa enawe. Haleluya, abanye bayahlangana bene influence kaSathane, abanye bayahlangana ngabe benendaba ezimnandi zoba ingase simenzele oku. That means bacinga ukutheni okuhle ngawo kodwa bathini bahlangana ngenxa enawe. Abanye bahlangane ngenxa befuna ukwenza okubi, abanye bacinga kahle, abanye bacinga kakubi ngawe. Haleluya, amen. Osala bathini bahlangana ngenxa enawe. Into eqhubekayo apha yintoni? Meeting. Haleluya, ndithi kuwe naseparlamenti uqhutywa ntoni? Meeting. Ndithi nasegwadane uqhutywa ntoni? Meeting. Nathi abekoze siqhuba ntoni? Meeting. Nasesitatweni uqhutywa ntoni? Meeting. Ndithi sezimokoleni uqhubeka ntoni? Meeting. Ndithi senkundleni zabagqirha uqhubeka ntoni? Meeting. Bahlangana ngenxa yenawe. Haleluya, amen. Imani ingene nzulu kukhona imithi eqhutywa ngumuntu oyi-1. Haleluya, umuntu oyi-1 aqambe yabona uba ndambamba uthi ubanda akathi ubasa uthi ibanda mbamba. Haleluya, acinge kakubi phi enhliziyweni yakhe eyedwa ngathi soke kuthiwa umuntu yinkunzi uzazi. It is because ikhona enye meeting eqhutywa ngumuntu oyi-1 ngaphakathi kude kuthiwe umuntu ucinga kabini unentandabuzo. That means enye ingqondo ithi mandiyenze lento ayithi mandingayenzi kuqhuba ntoni apha? Meeting. Haleluya, amen. Ikhona enye imeeting eqhutywa elizwe lomoya ngamadimoni eqhutywa nguSathane nezitshomi zakhe. Laa meeting ithatha iyofakwa emntwini apho uSathane akwazi ungena khona. Laa nto azibona sedivelopha ukumcaphukela omnye umntu kanti kuqhutywe imeeting kwaSathane yazofakwe because idimoni alinkqonkqoze libona selingaphakathi libe linemission. Leli ndizombulala, ndizomsokolisa, ngizomthini nami liqale yenzeke la nto kuyepha ngaphakathi kaqhuba ntoni? Imeeting. That is why uzove kunabantu abatheni kuthi laa mntu lo uzitshayisise ngetreni uzixhomile. It is because apha kuye baqhubeka ntoni? Imeeting. Waqomisa isigqibo sale meeting yonke noba bexoxa noSathane noba bexoxa namadimoni noba bexoxa namagqwirha loma zibekhona imeeting uve ngakuthi uzixhomile. Haleluya, amen. Into zigqitywa phi? Meeting. Haleluya, amen. So ikhona imeeting yasezulwini, ikhona imeeting yaphi? Yasemhlabeni, ikhona engaphansi komhlaba. That is why iBhayibheli igama likaYesu linamandla likhothamela imimoya yasemazulwini eyasemhlabeni niyangaphansi komhlaba. Haleluya, amen. Because izindawo zonke zindawo oqhutyela kuzo intoni? I-meetings. Haleluya, amen. Namhlanje sisencabeni ngathi haleluya. Namhlanje sisemandleni haleluya. Namhlanje sinomthetheleli ngathi haleluya. Namhlanje siyathixo wethu haleluya. Umile ngezwi lakhe uthi bakuwa bonke ngenxa
enawe. Kanti haleluya. Haleluya. Nangu umthandazo wethu namhlanje ukuthi bonke abathetha ngelelakho igama. Haleluya. Bonke abacinga okubi ngawe. Haleluya. Zonke imithi ingahlambulukanga ngawe. Haleluya. Ngenxa enawe bawuthini bayakuwa. Haleluya. Amen. Ayifuna ukugqibela amafana. Amagama okugqibela. Amagama okugqibela. Haleluya. Amen. Sizothanda sana ekhaya likaYesu. Haleluya. Ngiyabona bayaqukana bahlanganisane, andikho mna kuloo nto. Nokuba ngobani na abayakuqukana ngawe. Nokuba ngobani na